Salam. Horasma dita saluna. Horas. Hamisian perhalaruni huriata. HKBP Sentosa Samarinda. Pasahaton. Selamat datang, dohot selamat beribadah. Tusude ruas nihuria naroma dohoti permingguata sadarion. Terluwi turuas nihuria naudope perjulu sahali madohoti permingguat di gerejaon. Rak mahita majagahon atau manon ni permingguata. Tabungoti ma persaurata dohot Tuhan debata di bagasa dame dohot lasni roha maredde mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohok goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni to di porbadia na tumo palangi dohok tanoon. Amin. Nunga tibuhian di idarohakku Jehova, ninna ibana do, hahulongon sa leleng-lileleng na hubahin makahulongi ho, dibahini hutahiti ho, marhite-hite denggap basa. Haleluya. Martang yang
mahita. Ale Tuhan Debata pargogo na suatu dosan. Salehon jalapatu madihami haporsiaw na sitong. Tabay mahaporsiaw nami ganup ari. Asalam tugu lehon madihami holong ni roha na sumar pangasci. Asa holong roha nami diho doho didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha kami mabahen lomo ni rohami. Sayoloy mapangiduan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Mari de mahita. Tatangihon ma pati ni Debata di mingguta sadarion. Ima sian pati paupaton dohok lapatanna. Pati paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonomari maulah hamuna sa siulaumu. Alai yang goari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba Debatamdoi. Dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halap pe namangibati hutam. Aidi naunomari do ditopa Debata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen dari pasu-pasu Debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut di habiari rohatta Debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tuis rohatta diajar naung, diajar nasian hata ni Debata. Ikut badiado hata ni Debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon do mangguruhon. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni Debata hubbar tu patik naing. Ali Tuhan Debata say pargugoy mahami mangulahon na humbar tu patik mi. Amen. Tagabigema ide pujian sian or ama.
Mari Mahita. Tatopoti madusat tanah gudangi diadu pandidebata martang yang mahita. Ale Tuhan debata perguguna suatu dosan jala ama perasi roha. Indang lomo rohami dahamatean ni perdosa. Mulak manian perjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubain hupangido hami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangunai betuhami. Saya sesa sudedo sanami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugui mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi akka pangalau sim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tuau ayahu do si paluaho. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Amin. Kudul mamu. Tabegema gede pujian sian napo sobulong.
Mari demahita. Hata ni debata nagabi epistel di minggutta sadarion tersurat di pesalmen biddu 52 mamukka sanaya sada sahat tu ayat opat tajahama marsikat soring edde di hari sabat mamari tahun asini roham menuguk nai do hasitongami borngin nai Yan siyang puluh tali dohot sit 10 tali dohot hasapi. ido sahakna martua do na tumangihon hatani debata jala naupeopsa amen tabigima korsian punguan ina kamis
Marede Mahita. Tidak kumaha porsiautai songon nahina tidak kon di dongata saha porsiaut di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama parguguna sotulusan nato palangit lohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasasadai iman di Tuhan di si Maria naga gabian siaton di porbadia andorang suabuhan hidup Tuhata natu mau nabermit di panghuman di silatus namate terpajal di mana di hau silang natua tubuh toru di tanam namulak menguli dari patuluhon nama naik surgo lahun lusiam di mata Jehovah amanai parguna sutusani di simebana pamulak subut tanaon mangumumi halak nama uluh namate au porsia ditonti porbadia jalanong sadahuria nabadia uria atau panala Kristen akan nabadia dohot isesani dosa dohot yatai namandok mulak mangulu sohot daging halak nang mate dohot dihamuluan nasora suda. Amin. Tapi kima titing di huriata Salam Horas titing namasa dohot nanaing si pamasauta di tonga-tonga ni Huriata HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Minggu 16 Juni 2024 Minggu Patuluhon Dung Trinitatis Topik Minggu Mangolu di bagasan Haporseaon, dada di bagasan Namarnida. Naparjolo, di hari Selasa tanggal 10 Juni 2024, di Patupa pertanyaan sektor di sektor Tolu,
dibagasni keluarga B Panjaitan Boru Silain di sektor pitu, dibagasni keluarga M Sitinjak Boru Sihaloho di sektor walu, dibagasni keluarga P Manurung Boru Sitorus dohot di hari Rabu tanggal 10 Juni 2024 di sektor Sada, dibagasni keluarga Situa H Panggabean Boru Silalahi dohot di sektor 2, dibagasni keluarga M Situmorang Boru Silaban di sektor Onom, dibagasni keluarga M Simorakir Boru Manalu, alamat Boy Mataida di titing ni Huriata. Napa duahon hobar tu data na masuk tu Huriata torop ni ruas nama ulang tahun di bagasa mingguon godangna 34 halak. Hata ni debata imanatar surat di Filipi 4 ayat 10 sia alai gohan ni debata kudona sanarikot dihamu hobar tuha moraon nai dihasangaponi di bagasan Kristus Yesus. Tu sude ruas ni Huriata nama ulang tahun hupasahat hamima selamat ulang tahun panjang umur debata nama dongani huhut nama masu napa toluhon titing parbogason naing majalo pasu-pasu parbagason ma Ari Christian Sinaga anak niamata J Sinaga tubuh ni inata R Borusitorus ruas ni Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Maringanan di Jalan Pakis Merah 10 D garing 155E Bengkuring Samarinda dohot Orwana Tio Henny Maulina Boru Manurung Boru Niamata B Manurung tubuh ni Nata Y Boru Sijabat ruas ni Huria HKBP Sendawar Resort Sentosa Samarinda Maringanan di Desa Ombau Asa Kecamatan Barong Tongkok Kutai Barat. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 22 Juni 2024 Maringanan di Gereja HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda masuk pukul 10. Napa upaton persembahan khusus di hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 di Patupa do Pesta Puncak Bulan Oikumene HKBP Distrik 27 Borneo Hobar tusi sadarion Tapatupa do papungu pelean amplop khusus imatu keperluan kegiatan Bulan Okumene Pinangido ma partisipati sian ganup ruas napa limahon perayaan HUT RI ke-79 HKBP Sentosa. Hobar tu program kerja HKBP Sentosa Samarinda taringot tu perayaan HUT RI ke-79 tahun panitia tahun Okumene inklusif bagian seksi perlombaan 17 Agustus patupaon perlombaan antar sektor. Hobar tu keputusan sermon perhalado na di hari Kamis tanggal 10 Juni 2024 nasalpu perlombaan poli dohot badminton diundur gabe tu tanggal 20 Juni 2024 pukul 15.00 manang pukul 3. Songono hasil pencabutan nomor peserta grup poli dohot badminton. Poli putra putri sektor 3 versus sektor 6, sektor 4 versus sektor 7,
sektor Walu versus sektor Sada, sektor 2 versus sektor 5. Badminton ganda putra ganda putri, sektor telu versus sektor onom, sektor 4 versus sektor pitu, sektor Walu versus sektor 1, sektor 2 versus sektor 5. Untuk yang bertanding pada hari Minggu tanggal 27 Juni 2024 untuk poli putra sektor telu versus sektor onom, poli putri sektor 1 versus sektor 8, badminton ganda putra sektor 1 versus sektor Walu, ganda putri sektor 4 versus sektor pitu. Napa honopon laporan keuangan. Penerimaan Huria 45%, dohot non sentralisasi godangna 10.224.125 rupiah. Pusat 55%, godangna 10.170.550 rupiah. Pembangunan godangna 1.155.325 rupiah. Kategorial 0 rupiah. Pengeluaran Huria godangna 2.810.510 rupiah. Pusat godangna 10.170.550 rupiah. Tu pembangunan godangna 410.300 rupiah. Kategorial 0 rupiah. Saldo kas Huria per 11 Juni 2024 godangna 214.210.310 rupiah. Saldo kas pusat per 11 Juni 2024 godangna 0 rupiah. Saldo kas pembangunan per 11 Juni 2024 godangna 1.155.022 rupiah. Saldo kas kategorial per 11 Juni 2024 godangna 51.520.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan godangna 269.4.335 rupiah. Napa pituhon permohonan panitia boas sumbangan pakaian titing parhepengon boy metaida di lembaran titing naung diser di Hitaganup di pasu-pasu tuhatama Huriana. Songonima titing nanaeng pamasaon di minggo di tengah-tengah ni Huriata. Mau lihat Ditik kina maredde hita tapasah ma peliatta pelias sada a doh sada b maredde mahita. Oh
kami di debatana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramuti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Uriani Tuhata nagabe jamita di minggutta sadariona manginang imananianet sian 2 Korin Biddu 5 ayat 6 sahatu ayat 10. 2 Korin 5 ayat 6 sahatu 10. Ujahahon madihita songonon ma hatani Tuhata. Asa naposdo rohanami toktong ati pe huboto hami dau hami siat Tuhani saleleng maringanan di bagasad dagingok kami. Ay di bagasan hapor siaud do hami dada dope di bagasan namarnida. Alay lampos do rohanami jalalasad do bukas siat dagingon laho maringanan di Tuhani. Alani huhu hurikoti hami naing halomoan ni rohana hami manang naungsahat tu sabulo manang di pardalanan dope ay ikon gabe patar bedo hita saluhut na sogot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalobe hobbar tunaniulana tagad di pardagingon manang nadenggan manang narwa. Ima saha niturpuki. Huriani Tuhata dihita manginang hupuk kama jamitaon marhiteu pamanyo puta madok songonon. Mula ogung tusakkena. Mula takke tusokirna. Mula raut tusuhulna. Mulak toddi turuma ninna. Asa marhiti upamauna manginang dapot tamasada parbinotoan sian uputan na zului paboa toddini jolmai hape didok olo dolilu. Toddini jolmai ya manginang olo do tading siat daging na dang diinganan na. Apalagi mamolo masa akan masa. Masa matuhita na sutinagam ni roha. Olo do rupani didok magubuti. Tod dini sa sahalaki siat daging na. Alanido olo hitao na manginang pasahat boras pir. Manang mangupai. Asa ahama tujuan ni. Asa bohama carana mulak tod di turuma jalapir muse toddina dungi gawe denggamma muse hajol maun ni jolmai alanunga mulak tod di turuma hirai malapatan ni upamai amanginang upamai boy tong muse namarlapatani asa saluhut mulak tubonana. Mulak manyan saluhut tu inganan na hian, inganan habor hatan na asa tungdengkan muse. Jadi losongoni do nang hitak kana porsea. Hitak kana porsea manginang sadahal na pasti. Iko mulak do hita tu inganan habor hatat tahian. Jadi nuaing marhite jamita sadarion mulo disukum marupani tu hita. Ai di dia do haroa inganan habor hatatta. Di dia do sabulo nito dita amang inang. Dari manakah asal kita berada menurut ajaran Alkitab? Jadi adong ko HP
sabuloni todita kana porsea hobar tuturpu jamitatta sadarion didok mai banua gijang dari sorga. Mulota jaha di ayat sada di gijang ngitur pohon di bidon ayat sada di dok dina tanggal bagas parlape-lapean nami siat tanoon adong madihami inganan nasiat debata bagas nasu pinauli ni tangan namian saleleng-leleng na di banua gijangi. Jadi odo manginang sabulon itu dita ima banua gijang. Jadi au mulau nuaing hamyak kapat dita kan marpida-pida do. Jadi olo do rupani di sadenganan alang adong KTP niba. Dapula ni urus surat pidda. Jengguau nuaing amanginang nga KTP Samarinda au. Di atsura arong manukun pardia do amang. Bangabu ya tong nialusan Samarinda laibah ningon. Ala hobar tu KTP. Ale molorong buse manukun idia do huta hatuba munamang. Angguet tong ngasing bialusna. Isi di puan. Alai anggo sian hapor seota amanginang dang apalah hutat tanan waeng ianggo asalta. Anggo sian hapor seota manginang dang apalah huta hatu buat tai ianggo sabulota. Anggo asalta banua gijang go dari keimanan. Anggo inganata di portibion nakaning didokdo dos may songo parlape-lapean. Yata Indonesia kemah yang tidak menetap. Inganan na sohot sahira sopo-sopo. Wah parlape-lapean. Ido disibolhon si Paulus. Inganata di portibion dos songo parlape-lapean inganan naswadong hahotan. Jadi ahama inganan naho dihita songo nakana porsea. Ima banua gijang. Hobar tuet detaya manginang bukuet de 522. Surgoi sabulot tadoi. Dangadong be siayod disih nina. Anggo di buku nyanyian HKBP na bahasa Indonesia tiada lagi luka dan keluh nina. Bahwa sorga itu tiada lagi luka dan keluh. Au adong manukus yak kita. Songod dia doa mang nama saharoa di banua gijangi. Ahado nama asa disi jala songod dia do keadaan nah. Alus na pasti na boy dapo tasya bukit deima. Surgoi sabulot tadoi dangadong be siayod disi. Lapatan na dangadong be manginang penderitaan di banua gijang. Dangadong be arsak disi. Dangadong be holso disi. Doho akka dongat tubuna. Di surgoi manginang dangadong be disi na seholan na malesek-lesek katong. Adong guzol maun molodang pas di rohana pitur seneng malesek-lesek terus sehina rupani outsala rupani paragid denak kaning ulo do malesek-lesek kamu asurong bira persiapan nih malesek-lesek didok disurgoi amanginang dangadong besi na say malisi-lisi katong disurgoi dangadong besi na say malasak-lasak disurgoi dangadong bedisi na say malopok-lopok jalalas dangadong besi na malapak-lapak dikit-dikit pak dikit-dikit pak perbeda dangadong betong isi memang inganan nasonang may ido natahapur siya
Ji molo dihatai taringot tu banua gijang ate. Apalagi molo hita makat hatai tentang sorga. Saya donggo siak kita ona manginang maddo hatana manang manukun alai saherana manguji. Ido ibana rupani toy mak lai molo memang inganan nasonang go surgoi lai ma parjolo ini mana ai hatai lapatan na ba mate maho idot tong maksud ni anggo hitaka na porsea manginang dang songoni po dani hakaristenota apalagi tentang sorga ia po dani hakaristenon taringot tu banua gijang jala songod dia do hita meresponi turpu jamita omma. Ahame do si Paulus di ayat 8 dohod di ayat sia di turpuko di do ibana alai lampos do rohanami jala lasad do bukkas siad dagingon laho maringanat di Tuhani alani huhu hurikoti hami naeng halomoan ni rohana hami manang naung sahat tu sabulo manang na di pardalana dope. Lapatan na manginang anggo si Paulus las dorohana maringanan rap dohot Tuhani di banua gijang. Uju makkobasi imana muluboy niyan rap maau do Tuhani nuay. Alai keadaan na ala di bagasad daging do penasida. Jala di do ibana muse naing manian halomoan ni debata nguluna uju di portibion. Nanaing dohonok kwa manginang molo pesay si hol rohatta rap doho Tuhani di banua gijang. Unang pola say taatur-atur partikyat ta di portibion. Ay kaserong gozol maun mate na mau asalawaw tu surgoin na. Unang pola atur-atur, lo matuhani mangatur. Jaladang po dani hakaristenon na si songoni, mate na mau. Asarap dohut Tuhani yang jala di banua gijang. Bukan begitu ajaran Kristen tentang sorga. Molo songoni do rohatta manginang, si hol rohatta pajupang dohut Tuhani, jala si hol rohatta asa tu banua gijang, gawe tatodong hamatean ba dang binoto tu dia parlau ni ati nasakot do jitu magod do tadok saleleng di paluas Tuhani yang mangulu di tanoon berarti adong do penaikon tahamonakod di ngulut taon ido alus natama. Jiunang pola saya taruh amang nasi songoni, amasi hol biau tu Tuhani, lau nama au, sudedo hitau si hol rohat tado Tuhani. Jala sada hal na pasti, hobar tu jami taon, inganan naho di hita manginang, ima banua gijang, jale kutusido hita mulak musian non. Alai kiada atanwaing. Bohado tutu, ahita kan sehat dope, mangulu dope, di portibiot dope hita. Saleleng mangulu di portibiot dope hita, hata ni dibata di tikyom madok, tabahen manguluta, gabe halomoan ni Tuhani. Buatlah hidupmu berkenan di hadapan Tuhan. Selama kita hidup, ayod do pergumulan ni si Paulus. Uju makkobasi imana di Huria Filipi. Molo tajaha di Filipi sada ayat 22 1 20 mamanginang yado si Paulus bergumul ado tujuan ningoluna. Songod dia do tujuan ningoluna di portibion. Dia bergumul. Ido ibana marupani duas sado manusakau. Di sada sisi say sihol rohak kurap dohot Yesus Kristus. Jala nadinggan situ tudoy ini mana. Di sada sisi masih holi mana tutuhani. Naneng dohonon na tumagom mau mate
asa paju pangau doho tuhaku ini mana. Alai di sisi na asing amanginang, ala rikod do pe pakkobasion na di Huria Pilippi, jalamar parbui do pakkobasion nai, gabe barani mana mabuat sadaha putusan, di do ibana ma tumagon maau di Portibion rab dohot tamu. Ahado tujuanna, ubahet dipilih si Paulus, rab dohot Huriai di Portibion daripada mate. Ala adong dope si hamunak kononna. Ada yang harus diperjuangkan lagi. Adong gope na ikut diperjuangkan di mana? Gabe di do ibana marupani. Miat doau jala tinggal rab dohot tamu sude. Laho patibul jala pahisa hapor si omuna. Om mana diperjuangkan di mana manginang. Rab maau dohot tamu laho patibul pahisa hapor si omuna. Asaboha asalam sumurung pamujom muna di Kristus Yesus marhite sianau di naroa muse ini bana tuhuria Pilippi. Jadi saleleng hita di Portibion namanginang ingot tamu ma sudedo hita masihol rab doho Tuhani alai salelek kita di Portibion godang ngari na ikot tahamonakon. Ikut tahamonakod do yanakod tay. Ikut tahamonakod do keluarga. Ikut tahamonakod do nang taperjuakon akahumaliang ta. Hidup kita masih berguna dipakai Tuhan. Jauh nang saya pitor hatop patop rupani seneng kotak-kotak roha. Memang salilik kita di Portibion terus do Jepang tahangalutan. Di gijang itur puhon di ayato patamanginang di do si Paulus do ay tagad di parlape-lapeano kami marhui do hami jala sorat ninna. Lapatanna ikut Jepang tado hoi-hoi. Salilik kita manguluam memang songo si Paulus ikut Jepang tado kanaborat jalan na sorat. Ikut Jepang gue. Alai ingot mamanginang. Adong gotod di porbadia nalaho patauho kita mangadopi sa luhuk nai. Ada kuasa roh Tuhan yang menopang, menolong, menguatkan kita menghadapi segala kesulitan yang kita alami. Jadi unang pitor madele bohana mamang agu yanak koko. Ay hulanido niyan nasakibungi. Ngakarezui ngatangnya di umurna apidang marna sohot bohana mau ini mana rupani mate na mau inna serung gosong ni pitur neng kotak-kotak rohana unang pitur kotak-kotak rohat tamanginang pitur neng sahat tu hamati ani meluju pang sitohono tuhita jihado sahala ina curhat tupad di tanah. Saya mamar PHD-na di gereja Roma inat tahun majupangi paditai. Ijabu. Makatai mana sida pitur langsung to the point makatai inat tahun. Amang ahay nang neng curhat jawab. Bah ido atong pagdul hamu jo. Inna. Ji curhat mainat tahun ba diceritakan di mana masungod dia parsurionna lumobi parsurionna taringot tu pabahenan niya mata tu mana nang tu keluargana aydang dia tureho na matay be keluargana saleleng 5 tahun bahkan dakka be mula tu jabu jadi tangis do inang onatong na ceritay. Out surah hubo to amang songono pabahenan niya mataon badangulo au hian tu mana dah ini mana rupa ni anggo songon idutong na mangulon besi na ulat jaido imana mamuse huingo tamang uju terpasu-pasu hami di Huriai jadi uju terpasu-pasu hami
Di jolo ni padditai at suray sukup padditai ma tuaw. Naolo doho makkaholongi siadonan. Au huboto hiap pangalahon ya mataos songonon walu sima mamereng di sima mang padditanami. Di mana? Ay nang tahap yaw. Neng hurus doa mang surat tu pengadilan. Alay huingok ma pada nami di jolo ni Tuhani, di jolo ni huriai, na pinadomu ni debata, dang jadi sirangon ni jolma. Jita bayak ko memang mulu 5 tahun dang mula amata, dang bertanggung jawab musi tu keluarga, bah nangiriam ma pakilalaan. Jibuhana ma amang, ay ang wow tumagon na mau mate, ini mana. Saya donggo memang pergumulan na si songonon. Boy doa mang inang muncul persoalan akan nasi songoni borat na tu parnguluata. Alay ingot ma molo pe marhui-hui hita saliling di Portibion. Adonggo tod di Porbadia na say mangudohi kita diragam ni si taonotay. Jadi unang pitor seneng gota-gota proha. Unang pitor gota roham mamereng si taonomia manginang. Pitor neng dihudus lahotu hamatiani. Bukan begitu ajaran kekristenan. Unang pitor gota roham mamereng si taonomu alani anak komi. Ay di ayat 5 diturpuk tahun di dok. Alay napatauhon hami tusi debatadoi dung jolo dilehot tu hami toddi patu jolona. Roh kebenaran menguatkan kita. Memang ia ala galedo daging tahun. Bisa saja apa yang kita pikirkan hanya satu ketika bergumul. Selesai. Mate. Tuhan matean. Dungi tadok mamuse. Asa jupang audo tuhaki. Disurgo hasonangani. Dang songoni hatan itu hatta. Taringot tu banua gicang. Saleleng di Portibio kita manginang. Hamonak mangulum. Partikian na pinasaha ni Tuhani. Jalomay. Unang pola taatur. Jangan paksa. Jala unang joloani sakak ni Tuhani. Sian sakapta. Paulus pe bergumul do. Neng mateaw. Alay dipikiri mana? Godang nari naikon huhamonakon. Banyak yang harus kita perjuangkan. Dan Tuhan memakai kita selama kita hidup. Selama kita didok nakaning di parlape-lapeanon, di inganan nasohoton, godang nari naikot tahamunakon. Alani di pargugoy di batama hita, marhite todina. Amen, martangyang mahita. Di paingot hodo hami ali Tuhan akan napursia. Salelek kami di Portibion. Godang naikon huhamonako kami. Jalahoma tutu namanutuhon ngulu nami. Huboto hami do ikon jupang hui-hui jala akan nasorat. Mangulu hami di hasianganon. Alay naparguguam mo do hami marhiti tondim tondi Porbadiay mangadupi sa luho nai. Mauliati madiho wali Tuhan. Naparguguam mo do hami di bagasan tondim mangula di roha namibe. Hupuji hupasangapami maho ali Jesus. Pasu-pasu mahami sa luho na napungudison. Ruas ni huriam
ganup marsada-sada nang ganup keluarga pe. Ragam do aka pergumulan nami be. Pergumulan di anakon, pergumulan di keluarga, pergumulan di aka perkarejoan. Olodo gabe maddele hami alani i. Ala itu tu unang paluas jupangi, unang paluas masa padeleani di ngulu nami. Alai marhiti hatam napahotor rohanami. Ganupa kana porsia tuho. Napasupasommu. Saha ponommu tondim tu rohanami be. Mulate mali Tuhan di pasupasuhodo ruas ni huriam lumobi dia kanaung tabba umurna 1 tahun karena berulang tahun di bagasan minggon toropna 34 talak semartaba-taba ma aka silasni roha di ngulu ni nasida. Ubuak kami manang tangiang nami tu yanakon ni ruas ni huriam. Anak dohok bur ni huriai naneng majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Tu hari Sabtu naneng ro ima ari Kristian Sinaga dohot naneng orwanna Tio Henni Maulina boru manurung. Saya patugu haporsionna lumubi manatap tujolo laho mabangun rumah tangga na baru. Jalaho manang pakirimon natangyang na pasu-pasu mudo Tuhan sakap ni nasidai. Suang sunguninang keluarga kedua belah pihak, keluarga besar Sinaga, keluarga besar Manurung. Dinalaho mempersiapon akan narikot tu ulauni say marture mai alahodo nama masu-masu. Mauliate male Tuhan sakap dia kapakubasion ni huriam ima di perayaan HUT RI pa 70 tahun. Nah dipatupa di huriamon marhitia keragam ni perlombaan. Dalam mumailah humanugu-nugu hami pasadahon roha antar sektor. Jala uli manang hudo hoti hami saluhut aka perlombaan naung di patupa dipersiapon aka panitia. Jahoba di bagasan Yesus Kristus martangyang donang hami tu sahala ruas ni huriam natongon nuaing marsahit. Ima hala amang opu jansen simbolon borujutak sektor sada. Tongon nuaing amanami ikon dirawat di rumah sakit. Ale Tuhan say jamama pamatang ni nasida makorhon hama malum may suang sunguninang aka penanganan medis na nyadopan ni nasida. Pargugui keluarga sude tahe aka goparan nya manami nadohot manang nyakon huhut mangarawat nasida natongon nuaing di bagasan parsahiton. Posrohanami Tuhan sahat dihoma amanami muliate madihuali Jahoba. Say pasu-pasu mahami disudiak kaulon nami. Jalo matang yang nami alani Yesus martangnya kami tuho. Amin. Marede mahita dina marede hita hu mahita pasahaton piliata.
bata amanami na di Banua Ginjang hodo haroruan ni saluhut. Si lehon-lehon na dingkan doho nasa olibasa na moliutus. Upasat tami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mo liante tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Ginjang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disondakon Tuhan di bata buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di bata buhina tuho. Jala di pasaurhon madamena tuton di munabe. Oras madihita.